Tatonya belah sono anak cumi. Gua preman tau. Anak Umi. Anak Umi. Oh, anak Umi. Ini anak Umi. Lu anak Umi? Pak, iya dong. Ini anak nggak jelas ya orang tuanya. Kan. Tadi kan udah jelas, Pak Ustadz ngomong tentang kejujuran, ngerti kagak, Lot? Kalau orang ngomong bukan didengerin sih lo. Gua punya anak buah begini stres. Kemarin orang mesen toge dikasih toke. Ini ngapain? Orang mesen langkio ditibanin radio. Makanya wudhu, jadi kuping gak kesumpel setan. Betah kerja sama gue. Betah kerja di sini. Nih. Kan udah bertahun-tahun ngikut saya dari zaman gembel, sekarang udah senang di sini, betah ikut saya. Boro-boro kawin. Mau lebaran begini mah kita jangan dulu dah, nanti habis lebaran baru cari cewek. Lot, Bolot, gue lagi nanya, lu kan udah tahun-tahunan ikut gue, takutnya lu bosen, bosen nggak? Sebenarnya saya mau ngomong nih, ya nggak? Saya rasanya bekerja di sini, ikut dagang begini, saya enak betah saya nih. Dari tadi. Kagak mau nanya. Bolot, karena lu udah lama di sini, rencana habis lebaran lu gue naikin gaji. Iya. Gaji naik, gaji. Ya, boleh juga tuh. Iya, jangan segitu-gitu juga naik atuh. Bagian gaji naik. Ngomong-ngomong kemarin tuh sebelah warung tuh ada cewek cakep banget. Tahu namanya siapa tuh? Si Asna. Wajar aja deh. Penonton, pergi ke taman lihat burung pipit. Ada preman perutnya buncit. Santai salon men salon preman. Yoyoy. Salon salon kerja. Nah, tatonya belah sono anak cumi. Gua preman tau. Anak Umi. Anak Umi. Oh, anak Umi. Ini anak Umi. Lu anak Umi? Pak, iya dong. Ini anak nggak jelas ya orang tuanya. Kanan, anak Umi. Ini sebelah kiri, ikan kembung. Tandanya gue preman pasar, Sob. Bukan, tandanya perut lu kembung. Wah, nyakitin orang. Preman. Maksud kedatangan lu ke sini mau ngapain? Biasa. Ini pan hari Minggu. Hari Senin. Ah. Oh, Senin, men. Senin mana hari? Sorry. Gue yang Senin di blok. Wih. Men, sorry, men. Ah. Namanya preman. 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 Tahu nggak? Preman premakan. Sorry, sorry. Gua tuh takut banget yang namanya sama preman. Lu kan gua angkat karena lu jawara kampung. Lawan, bentak yang galak. Bentak, preman. Yeah. Ayam preman. Ayam preman. Iya. Ya, Bang. Bontok. Hei. Omelin, omelin. Lu jangan berani-berani sama gue ya. Ini jatah preman nih. Apa? Duit. Minta apa dia? Lu ketawa? Minta cabe. Ngomongnya apa? Gimana? Sorry ini, sorry. Gue biar dipalak, gue jadi ngajarin lu preman. Pakai kode dong. Gimana? Kalau duit gini. Ya. Kalau cewek gini. Kalau lu gini nggak jelas. Santai. Oke. Ini kan toko lumayan gede. Kita preman sekarang. Duit. Nih gue mau nanya nih, kemarin mau ngapain ini? Hah? Dia kagak takut-takut amat ngeliat rambut gue ini ya. Lu tahu kenapa dia nggak nyambung begitu? Kenapa? Seringan curhat sama kloset. Jatah preman minggu ini 50.000 aja, 50.000. Dia minta berapa? Ada. Ada. Gue Tenang. Bahasa itu kata Ustadz, kadang-kadang orang tidak mendengar tapi hatinya bisa mendengar. Nah, Tuh. Preman. Tuh. Tunggu. Dia langsung buka laci. Ini gua Pakai sayur, sayur. Preman. Sayur. Duit. Duit malah, duit. Duit. Taruh lah ya. Dia mau makan minta Bukan di eja nih. DUDUITT. Duit. Tahu? Oh gitu. Ada. Ada nih. Gua demen nih. Ya kan? Memang sepertinya mesti lu yang ngejelasin daripada gua. Gua udah bertahun-tahun kenal dia. Dia paham apa yang gua mau. Wah, bahasa mata gua jadi ngerti. Nah. Ya tenang aja. Belum sempet nyambal, cabai bulat aja. Gue lebih baik mengundurkan diri jadi preman. Gue nggak kuat. Makan tuh. Dia harus pakai bahasa Inggris kadang-kadang. Sometimes is understand about English. Hei, gimana gue mau percaya? Mana dokternya lama banget. Halo, selamat pagi dok. Ah, iya, tadi kan bilang. Dok, selamat pagi dok. Dok, dok. Dokter. Datangnya nggak bersuara apa-apa. Sayang dokter, kalau orang kampung gue sunatin lagi nih orang. Ada yang perlu dibantu? Gigi saya sakit dok. Dok, maaf dok, palanya terang amat dok, saya silo dok. Saudara emak. Ya. Jangan makan pedas-pedas atau asam-asam gitu ya. Dok, saya udah jelas pakai ini, diikat ini. Berarti tandanya sakit apa? Ini bawa puasa emah itu hilang gitu. Dok, ada suntikan mati nggak? Mendingan suntik mati saya, dok. Kok gigi saudara ngapain nih? Maaf. Kenapa, dok? Beres. Malih tetangga gue yang paling jelek. Sakit isit. Sakit gigi makan.